Prynhawn da bawb. Iawn? Pawb barod I fynd unwaith eto? Gwych. Gyd yn angen wythnos yma ydy cadar a chlustog. Iawn? Cofiwch bod ni'n dweud, dim yn floppy. Da ni eisiau ein ansawdd da iawn. So, di pawb yn barod? Ffordd â ni? Okidog. Felly, mae ddrwg gen i, ond shot o'r cefn fydd hyn I ddechrau eto. Be dwi eisiau ydy, da ni'n angen chlustog am eiliad. Un pen glin ymlaen ar y gadar, dal ymlaen. Da ni'n codi, cyrlio'r sewdl mewn, lawr a wedyn I lawr. Codi, cadw'r pen glin mor uchel ydych chi gallu, cyrlio'r sewdl mewn, a lawr. Da iawn. Okay, pawb yn barod, na ni'n neud 6 ar y goes gyntaf, iawn? 1. 2. 3. 4. 5. A 6. Gwych. Reit, ochr arall, na dangos I chi ffordd yma. Iawn, barod, 6. 1. Chydig bach ddangos y drws not. Nesaf ymlaen. 2. 3. 4. Sylwch dwi ddim yn syrthio ymlaen, dwi'n dal yn hun yn syth. 5. A 6. Gwych, reit. Rwan, da ni'n mynd I wneud bod chi bach yn fwy o sialens ar y lluniau a pethau, ond mae'n gyda chi gymorth gadar. Os ydych chi eisiau mwy o gymorth, gwneud yn siŵr bod chi'n agos I wal. Reit. Be dwi eisiau ydy, 1 droed ymlaen, 1 droed yn ôl, dal ymlaen, a dwi eisiau chi blygu'r pen glin cefn, fel tas chi'n tynnu llinell syth o'r pen glin y llawr. Felly, da ni'n mynd lyndio ymlaen fel yma, jyst mynd syth lawr, fel yna. Os mae hyn ydy pa mor ddwfn ydych chi'n gallu cyrraedd tro cyntaf, dim problem. Fel dwi'n dweud trwy'r amser, progres yn eich chwilio iawn. Felly, wythnos nesaf, ella byddwch chi'n mymryn yn ddyfnach. Ond be dwi ddim eisiau ydy'r pen glin I fynd dros y troed yn y blaen. Okidogs? So be nawn ni? Na'n neud 5 o'r ein, ie? Barod, 1. Dyma lle dwi eisiau chi yn y pen draw. Okay, ond mae hyn yn iawn. 2. 3. Gwneud beth chi'n gallu. 4. 1 arall. 5. Da iawn. Stopio ochrau. Da iawn chi. Cofiwch iawn dal rhywbeth arall ar yr ochr arall. Felly, ar eich bodi yn y cefn, sgwydda nôl. 1. Da iawn. 2. Cofiwch fy hunan iawn hefyd. A wedyn wythnos nesaf. 1. 3. A wedyn wythnos wedyn. 1. 4. Da iawn. 1 ola sylwch yn dda. Gwych. Reit. Gen I 2 exercise ar ôl rwan. Chydig bach o freichiau. Gyd dwi eisiau ydy, dal hwn yn gryf, dwi eisiau tensiwn yn y cyhyrra. Dwi'n eisiau neb di ymlacio, sgwydda nôl, bottom bond in, cyrliwch fyny, gwthiwch fyny, tu ôl y pen, lawr a dad gyrlio. So yna 2 exercise fanna I chi. Cyrlio, gwthio fyny, hwnna, da iawn. Felly dad wneud y symudiad cyntaf da ni'n wneud. Iawn. Fel yna. Gwych. Na'n neud 3 arall, iawn. 1. Tu ôl y pen. 2. Sa chi fod gallu gwneud hyn efo llyfr am chydig bach fwy o bwysau sa chi eisiau mwy o sialens. Iawn? Dyna fo. Felly, sbiwch ymlaen. Mae'r clustog yn mynd fel yma, a wedyn swingio fyny, a wedyn lawr. Swingio fyny, a lawr. Iawn, ydych chi'n gallu gweld? Iawn, a wneud 10 eiliad y hyn, iawn. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A 10. Gwych, dyna ni. Sesiwn trolwyr arall, chydig bach o stwytho, chydig bach o gryfhau, chydig bach o aerobic,
chi wedi gwneud job campus. Felly, welai chi eto. Ta-ra!